Mi fambul dɛn, dis na Jibril Bangura. Tide na Wɛnsde, we na Fɛbuari 14, 2024. Ɛn a de wish ɛvribɔdi a happy Valentine's Day. Mi fambul dɛn, tide a gɛt vɛri, vɛri, vɛri impɔtant tin dɛn we a gɛt fɔ kam diskɔs tide. We i go bi little bit, tide mi audio go bi little bit lɔng bikɔs usually mi audios dɛn na 10, 12 minit, sɔmtɛm 17 minit. Bɔt tide, dis i gɛt fɔ bi vɛri, vɛri lɔng a little bit. As Maada Bio in Mɛnde brɔda dɛn ɛn sista dɛn insay SLPP dɔn finally sɔksid fɔ tɔn Sierra Leone to a banana republic. So tide a go diskɔs tri vɛri impɔtant issues dɛn we de currently de ple, both na di printing press and the electronic press, social media. We i rili, rili sad fɔ wi neshɔn. Ɛn dis na tin we de afɛkt di livelihood of Sierra Leoneans dɛn, both home and abroad. Nɔ se bikɔs yu nɔ de Salone, i nɔ de afɛkt yu. I de afɛkt yu. Bikɔs if yu sɛn mɔni na Guinea, yu de only pe, if yu sɛn am tru remittance, yu de only pe fɔ 100, fɔ ɛni amawnt sɛf. Yu de only pe sɔmtin lɛk $1.99, na in yu de pe if yu yuz a kad. Bɔt if yu yuz a bank akawnt, na 99 sɛnt na in yu de pe fɔ sɛn mɔni na Guinea. Bɔt Sierra Leone, if yu de yuz a bank akawnt, na $1.99 na in yu de pe. If yu de yuz yu kad, debit ɔ krɛdit kad, yu de pe 2.99 sɛnt fɔ sɛn am. So i de afɛkt wi. I de afɛkt wi. If yu se yu de flay frɔm ya fɔ go Salone, di tikɛt, i de ɔlmos kɔst yu $3,000. Bɔt we yu go tru Guinea, na af ɔf da mɔni de. Ɛn ɔl ɔda chaj dɛn nɔ inklud o, di iapɔt taks, di ɔda stɔf dɛn, Fatima in fund, dis, dat, ɔl dɛn wan dɛn de nɔ de among. Na jɔs di tikɛt. So ɛnitin we de afɛkt Sierra Leone, i de afɛkt wi, di diasporans. So tide, a gɛt tri vɛri impɔtant issues dɛn we a gɛt fɔ diskɔs wit una. Ɛn wan pan dɛn na di current notice we Sarah Rutile dɔn put, se dɛn go pul di plɔg, dɛn go temporarily pul di plɔg. Dɛn de suspend operations. Ɛn wi ɔl no udat na Sarah Rutile. Sarah Rutile, dis na a kɔmpni, during bad, during good, i de Salone. Ɛn na one of the oldest kɔmpni dɛn na Sierra Leone. Sarah Rutile gɛt, if i nɔ pas 4,000 woka dɛn we de wok de, we dɛn wokman de, gɔvmɛnt de tek taks frɔm dɛn. So if dɛn suspend ɔ dɛn shut down ɔ dɛn pul ɔf di plɔg na Salone pan dɛn operations, i go bi deadly. Ɛn Sarah Rutile nɔ chuz fɔ pul di plɔg bikɔs in tin ɔ tik, Sarah Rutile bin de de, ivin during di wa, we ribɛl dɛn tek ova di kɔmpni sayt. Sarah Rutile stil de Salone. Go to di extent bin de ivin ɛp in di Maada Bio in gɔvmɛnt we i ovatro Strasser. There was a time we di fɛri dɛn, Salone fɛri dɛn ɔl dɔn rɛk. Sarah Ruta tug. In tug, na in dɛn bin de yuz fɔ pul di fɛri dɛn frɔm Tagrin to Ferry Junction, to Ferry Terminal. So Sarah Ruta dɔn ple a great role for Sierra Leoneans. So if dɛn luk ɛn se, wɛl, wi nid concession so dat wi go ste afloat, dɛn dis illegal gɔvmɛnt, jɔs bikɔs dɛn de fɛn mɔni fɔ dɛnsɛf, nɔto fɔ di pipul dɛn. Dɛn de fɛn mɔni fɔ dɛnsɛf. I rili sad. I rili sad. Kereku, we de kɔl insɛf Siba, wi yɛri we i tɔk on video se yɛs, dɛn gɛt fɔ pe di Karpowership. Dɛn gɛt fɔ pe dɛn, bɔt di Ministry of Finance de pan arenj dat fɔ pe dɛn. I se na 12 milyɔn. We i lay, nɔto 12 milyɔn, na $40 million. Ɛn a wan lɛ folks dɛn no, dis dɛt na gɔvmɛnt owe am, nɔto di consumer, di prayvet consumer dɛn. Na gɔvmɛnt, bikɔs Sierra Leone na pay as you go. We yu want ilɛktrisiti, yu go bay, yu top up. Ivin we yu de bay, yu top up, yu nɔ de gɛt yu savis we yu pe fɔ. So gɔvmɛnt de yuz ilɛktrisiti ɛn dɛn nɔ de pe. Naw di taxpayer, di voter, de sɔfa bikɔs ɔf an illegal gɔvmɛnt we nɔ de ɔna dɛn kɔmitmɛnt. Dɛn nɔ kia. Dɛn bizi de lut. We i vɛri unfortunate. Pɔsin we se na in de fɛt kɔrɔpshɔn, na in dɔn tɔn to osusu masta. Na in de gɛda mɔni, se tide na dis in tɔn, na in wi de go ip fɔ. I gɛda am, dɛn go, dɛn ip fɔ am. I go, dɛn se, o, tide na da wan de in tɔn. Dɛn go, dɛn gɛda mɔni, vidio am, snap pikchɔ, dɛn go an ova. I vɛri unfortunate. Yu de fɛt kɔrɔpshɔn, dɛn yu tɔn to osusu masta. Na yu de kɔlɛkt di osusu. Tek ya, tek yanda, tek yanda, tek yanda. Go ip fɔ wan pɔsin. I sad. Lɛ Gɔd ɛp wi. Sierra Leone, i dɔn officially tɔn to a banana republic. Lawlessness na in na di order of the day. I sad. I sad, sad, sad. Di we ɛn mana we di kɔntri de go. If wi alaw Maada Bio fɔ de na pawa fɔ anɔda 2 mɔnt, Sierra Leone go wɔs pas aw i de so. For God's sake. Sarah Rutai, dis na if na gɔvmɛnt we kia bɔt di pipul dɛn. A swɛ to Gɔd, dɛn go wok wit Sarah Rutai no matter what. Ernest Koroma du am. Ernest Koroma du am. Sarah Rutai wan klos am. I se, nɔ, una nɔ klos. Wi de gi una concession fɔ lɛ una ste afloat so dat pipul dɛn go gɛt ɛmplɔymɛnt. Bɔt da wan dɛn bizi de lut di kɔntri. Dɛn de kam kip di mɔni ovasi. Yu si udat dɛn kɔl se na dɛn chif minista. I se baba dɛn nɔ de Salon. I flay frɔm Salon, i kam Amɛrika jɔs fɔ kam bab. Kereku, di illegal information minister, Siba. Una luk di nɔmba we i de yuz. Na New York nɔmba as in ɔfishal nɔmba. Bɔt i de wok fɔ Salon gɔvmɛnt, as i se. I sad. I sad. I rili sad. And we also see a public notice. Dis na mi nɔmba 2 discussion. We also see a public notice we kɔmɔt from the Ministry of Labour. And we see the illegal information minister. Wetin dɛn dɔn du, we dɛn dɔn illegally publish a price increase. Illegally publish a price increase for the toll gate. Una mɛmba dis toll gate? Wetin SLPP, we dɛn bin de opposition, wetin dɛn tɔk bɔt dis toll gate? Dɛn se we dɛn kam na pawa, dɛn de pul am kɔmɔt. Naw na dɛn fam, na dɛn diamond fam. Na de dɛn de pul mɔni.